Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Siti Chandra Wijananti akan membawakan materi mengenai pengenalan tentang terapi latihan pada gangguan fungsional respirasi. Saya akan memberikan materi mengenai bagaimana kita memberikan penilaian terhadap salah satu, yaitu untuk ekspirasi. Dengan ekspirasi atau mengeluarkan nafas, kita akan memberikan penilaian terhadap sistem respirasi dengan hal yang objektif. Salah satunya dengan menggunakan alat yang kita kenal sebagai peak flow meter. Alatnya seperti ini. Alat peak flow meter ini bisa dilakukan dengan pengukuran agar kita bisa melakukan penilaian secara objektif dengan skala ukur dari skala 0 sampai dengan skala tertinggi 500. Kemudian kita bisa melihat berapakah yang didapati oleh seorang pasien dengan gangguan fungsional respirasi. Alat itu terdiri dari badan alat, kemudian ada mouthpiece atau sisi dari mulut dari pasien yang dipasangkan pada alat tersebut. Alat ini dipentingkan agar tujuannya kita bisa dapat menilai dengan cara pasien diinstruksikan dulu bertahap untuk tarik nafas, kemudian kita instruksikan pasien untuk melakukan letusan atau hembusan untuk menilai ekspirasi. Apabila dilakukan dengan glotis terbuka atau pita suara terbuka yang kita kenal di bidang rehabilitasi sebagai huffing atau huff, maka yang kita nilai adalah laju mengeluarkan udara atau laju ekspirasi, atau kita kenal juga sebagai arus puncak respirasi. Apabila kita lakukan dengan metode membatukkan atau huffing atau coughing itu adalah batuk yang biasa kita ketahui atau batuk yang kita ketahui itu adalah mengeluarkan kemampuan batuk seseorang. Jadi kita bisa mengetahui apakah batuknya itu batuk yang biasa, kurang, atau batuk yang cukup untuk mengeluarkan dahak dalam keseharian. Kita ketahui skala, menurut literatur dikatakan bahwa apabila kurang dari 180 skala berarti dia rendah, apabila 180 sampai dengan 260 maka dia masuk dalam sedang, dan lebih dari itu baik. Apabila masuk dalam sedang, kita bisa perbaiki dengan latihan. Apabila lemah, dia harus dibantu karena dia tidak mampu mengerjakan sendiri karena otot-otot diafragmanya lemah. Saya akan contohkan alat dipegang seperti ini, kemudian kita tarik setelah dienolkan dengan posisi datar tidak melawan gravitasi, kemudian kita tarik nafas, hafkan untuk yang arus puncak respirasi, kemudian kafkan untuk teknik untuk menilai batuk. Contoh untuk haf adalah tarik nafas, itu adalah huffing. Jadi kemudian apabila kita nolkan, kita bisa cek untuk melakukan coughing, tarik nafas yang sama. Kemudian itu adalah coughing, kita menilai cough-nya. Demikian, dan ini merupakan alat yang sangat objektif yang mudah didapat di pasaran, yang sangat berguna untuk kita menilai dan melakukan monitoring kepada pasien-pasien dengan gangguan fungsional respirasi, khususnya untuk gangguan ekspiratori atau mengeluarkan udara pada kasus-kasus dengan obstruksi. Demikian yang saya jelaskan mengenai gangguan fungsional respirasi khusus untuk gangguan obstruksi atau gangguan kesulitan paru untuk mengeluarkan udara. Semoga bermanfaat dan dapat digunakan untuk tata laksana pasien maupun monitoring pasien pada kesehariannya. Terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.